so tizingo yangani polele tonga so tifango yakatinzo na masini na lango mbasambala tinzeti mars sosi a on sosi a kotazo tikodro beno bia sosi akebando na nduti ekonomi ngana ndokusala so ake na gbeti leta pepe usakanga na sanduku tinginza sosi aike mu maboko na akotoroti Afrika mu maboko tonga so teneti sarango kusala warafango yakatinzo na masini Nayati akodoro tonga na Berengo sosi yake na commune Pisa moike waranga na mageti Damara na Landia Mboko na Bourgoin so aike na mageti legeti Boali. Itambula tonga so isi na mbageti kodoro siti Berengo na singoti awa kusala so na mbageti Berengo iba amolengeti kodoro ti Berengo ayamba ala koso si alondo na bongi agana maboko tala tonga so polele nga aleke na ngia na petala mingi tenechi so akotazo ti kodro ngana ala koso si aikemu maboko na maingo ti kodro waka partenaire au développement abando na ndo ti kodoro ti Berengo ti maboko ti tene kusala ti fango yaka na masini abaki kitateni oyo afada formation pendre mingi afana iye na ndo ti yaka commence si susa ke fana yaka et commence ke luleti kobe et commence do idiki quoi commence tongana mo warangi titi yaka makasa ni tongana ya formation wa penda formation na yati 110 hectares sosi a doit fati tene a fani polele tene a linjoda na kodoro siti Berengo iba 36 hectares a fani tonga so na machine so ina tene tracteur ngana bulldozer ndoni asiki polele sana tambla prendre iba machine c'est et meni wala machine ota mais on et tala c'est ça quoi na machine et bisi unda qui tenait fa kono na hectare et da permettre na de wala zo kwa wala ya kan vraiment la plus fona de kodro c'est parce que il tient de donc il faut qu'il a aïe da permettre na tenir vraiment il va ya ka kono ya fa mi kwa wala parce que là ya kan na machine Kembeni Yesu ikufadi ape mais kembeni Yesu nzapa diko titene iwarangia iwaraya pungo iduti na ligisu vraiment avec nzoni donc na gouvernement na Usaka a pensé na ina mbagiti Berengo vraiment ikina kotangia titene ba marati superficie tongaso akabagi titene zo oko awara wungo ti leko beso le kesara na pekoni aikengia pour la première fois tu t'es pas pendé to saga kodo chila bechi na ngiami ngichi iwanda pendé ngicha sola kubwa pe ye bwande ni tisana mbe na yechi ila bechi na ngiami ngichi bayi ni saga kodo chisu ye banga gigere chikwani ima kiringo na tene ti lo sosilwe ke kozo mokonzi ti commune ti Pisa so eretilwa ke Edouard Tomolomako fango yaka na masini so na mbageti ya population akemeni legeso akemunga nguna population a population adema mingi depuis adema tene ti fango yaka na maboko na poka ti maboko asala si zogefa yaka di kete pela tene na yaka et après rendement ni akedape et là tu tenais pas machine à gaz tu na fara yaka ko so ke kota yaka tu ke fa hectare ou c'est au kota au chaud akemeni kota legeso si amuna ya population tene il y aura les qui fa kota yaka et puis il y aura comme nzoni izote nzoni zala nzoni ngana yati oko tambula so ndokwati sarango kusala na ndoti sango ti RCPCACM a bembengando tonga so na mbageti agda ndoso si aike batale ti akobeda si akakangi andeni na ndokwaso si alekrenji tene alu yakati njosuda ti ba tonga na yesi anjoni aike mai itimbitere na mbeni loni sosi kebando na ndoti a germination tinjoni imalo loketene na itene na ndoni
Joti fango yaka mole tinjo sala kwa na yatingo ako ngangu tilo nangiza solo que dépenser nango iko solo que sala kwa ni on la leti njoni yake njoni ape agana kota pe non seulement dans l'eau dans dossier économique ni la direction générale directeur général ti agda amuyanga ti terrain aboti terrain mu angwa so na azuti kodro akenzoni e sara examen ni so ti ba OK na yati angwa bango choso imuni so eluni so a représenter pourcentage OK là il sera quoi jusqu'à ti sina langombrambra et basso na yati angwa bango choso wala 93%. Donc c'est abordable 93%. Tout ça amuni à 80%. Comme il sera 93% et que rassuré que muna azufa moyaka ala que sur titre ala wala lengoti quoi. Tambulani ici na paketi kodoro sisi damara na kete kodoro swa irina tele voilà l'année meni sitni na après damara kana 5 km et puis na pabara voilà kodroni na pabara et ça tene ba meni sitni aussi akena leya akuta aussi kodra tene et petit uruleya et boisa gi kwa na pabara et puis kirape donc akota wa fango yaka kena leya ge il faut aussi beni site na tuna lea donc ni la tene na site na kodo tala ge a site aketa ni la ina ita so ki gatene ana la sara lisoro bangondo tala ke tonga na nge nando ci programme ci fango ya katinjoso na efa ni kota di penser à que venir que warangani za parce que ce que fait kana poka cela si et que fa l'année économique permettant na machine aga c'est afan na ekota di penser à que na yele ke tene et sara ngaya kana kono si warai mabu. Machilea abagigi nangu saki ako ngambo gombaya na njeti na langu use ti njeti fulunjidi isara kwa mingi na mambo kochi gena koka si warki kiti kobe i fatigue mais fabiso agati sinangu sakuse na use no merci na ku yeti odoro le bate mati iga magitenti machina bagiti Burkina aksara kwaka akuma bako na tiaka mimu merci mingi na biati kodoro da betulo na yi da sinangu sakuse na use yimatenti machine ibati tene venela igo ibana pabara iksara wana treke kesi ke awul si lui na geni na ndani iba machine akumukiki akibika a tourner c'est ça que pendere ni là après para gandi tikati sine imana beso ni warawa imana beso uterichi kite na terichi poka izana sisa wai tonga na yuluya wai sarango yani be penser ngora kangangu tana choko jenape ndela imu merci mingi na gbe choko doro na isu bangu su yifa ni fatigue me yingati sadike kwati yakala kwe na poka ndela tabeto na ye amune yita so yes siketi maman chelo na baba chelo fada kitenti merci mingi et puis munga merci mingi na awa ko di kwa saka na nduchi tana chef secrétaire ala gwa ka bayaka akabando na ala mungu itala kwe ti tambela na gbichungu na gbitela che bali kitu kusala swaka tambela ça rendre compte voilà fandani na ala na gigi ça là ba kimunga merci tenja papa tala japa batanga magunji choko doroso lokatana kosa ina popuchi ibundi laso gigi twana ya pasi kwe gelo lalo baina akabando na nduchi nila yi mu merci mingi bikongo mingi na ndubeti gya choko doroso le tabeto lo nai si asara même kwa so e kamate na kodo wande tesi na akuta zuchi kodro agutene titene ikiri mai kwatiaka na legeti kwatiaka lai petit tene itubanjara ngasi warakiti koforo tu wara na savon tipe na école chamlingi
si il commencé na relance de filière maïs et puis mécanisé Osaka nouvelle société nouvelle Osaka yeda na yati cadre de partenariat public privé ti le moment boko si ministère de l'agriculture à travers Agda aussi ayeda ti tene accompagner kwane na legiti kodeni ti te azuna sai na ngoini na kodeni si fade lengona butinjoni dans là c'est comme Agda projet pilote il va aussi ti warala et c'est Sesena kida da itati Agda ba Sesena njoni amu maboko na kumbaso JPN na Osaka muti tene aleke ya Sesena aussi à la fin nila igati yinga ala wara Sesena wa ungati Sesena kitongana ya sifadi sara isuru na a responsable ti Agda ti tene na legi wala si lingi njoni tene muna la maboko il faut tracteur na gana ngoini il faut asara kwa na ngoini agana leni na quantité na aussi ala sara kwa ni si accompagner c'est temps bana école matenti fango ya kana iso na États-Unis ya machine et tonso mais toujours ingati kina poka asa c'est moba il y a jeune ingati fa ya kana poka ata ambati zaka bato zo mbeta ka sara la sara la epepe ngona kwana mais merci mille ceci vraiment vraiment de mécaniser l'agriculture et ya petit zale gete na a jeune zale gete sara ba sha kwa ki tu waswa kili go fa ya ka c'est pour que les yo comprennent tous la coroti le yaki isa déjà il a 35 hectares 35 hectares, so il munitene, il sert déjà il y a 4 jours. So mi pensais ton nom, il sert de 35 hectares, so mi pensais à quitter tournage avec Waranda après. Je me suis à tournage tout avec Kanga Legi, na Tenetin Zara, tia hier, tia akita pata si peut tenir à aider Yande. Donc vraiment nous merci mingi na gouvernement ti tenir. Zalo bagini ati stratégie so ton so ti tenir, il Kanga Legi na Legi tia so à tout à chômage à petit gagner ati contre. Na Damara, 12 hectares afani tongaso pendere. Iba masinini asa kusala pendere mingi na Kodoro City Damara. Amaseka wali, amaseka kodi, ala songu chala kwe, abumbi na yati kukumo chala swa ili nyake ni. Esa rangia na kwati ya kapepe. Ale kena ngia na beta la tenti pendere pialo sosi gouvernement. Ngana ala koso si akamu bako na maingo chikoto waka appartenir au développement a ganani na Kodoro City Damara. Fade anye ke munga nguta ni kwe titene ani luya kaso fade ani warande lingoni biri anye ke bana mbageti Afrique de l'Ouest baka atena ke fa yaka na masi mena so agata tene na Kodoro City be Afrique. Vraiment ikiri merci mingi so inga itene yeni so akesiante na ina sese ti Damara mais ikiri merci so si machine agana ina Kodoro ti Damara babara fana yaka tinjo ibake ikinangia na beti kwe kwani so ikisara inga Kodoro chini apingwa mingi ina problem ti tengo abani ayetona anjo akina problem ti gozo na Kodoro gozo aitape inja aitape ti wara café ou wala wara gâteau si petit wara itona boule jaune so i petit sana popoto si wara sika izana yani apeti mga ingangu si lingi tiga sana kwani la kwena yati tambula ni isukwe tonga so igona mbageti Kodoro ti Bourgoin so siaka na legeti boali kana mbageti Bourgoin na ndoti fango yakaso ibambe na ketekete ya kwali aikita na pekoti zingo yangani polele sosi akotazo chikodro azi yangani ade masini ni asina la kati tena egiala ti pete ya ti seseni ti faye ni kwe polele pepe na Kodoro City igalani egwe ba ndo so itani asoro ti tena ya sana kusala so meto na ege bandoni eba seseni a gwenzoni kwape ti tena lunzonida asara si na bangondo chi na legeti akode chi kusala niso Agda ake ayingani unda na ita tene ala sorombeni finindo
ni la aita na soron beni fini ndoni yani beni mission ci agda so directeur général akana ndoni e gwe ba fini site ni e ye dans la fini site ni so la soroso ni la fa de so ke gichi tene ama sinaga si apeti tene agwe asara a commencé à tonda ci sarango ci dengo seseni. Et depuis sensibilisation sous il commençait à naviguer vers le 1er février jusqu'à là où il va que yin quoi à Guina Taligeni tonné il retenir Amena site mingi et depuis Bouzere Balé il était site Bouzere Balé Aida Boros Yakeda Boakeda Kassimbe Akeda Kassimbe Bibia Batia groupement agro-pastoral Etem Sene na Beni Ameni aussi à Kobeti Yanga aussi à la Keda et nga aussi ils sont site Lugude et aussi site Gayako et là so ingati tamla na pekoti ba pekoti ayeni ti ba wala si est-ce que aita woko ou bien ala woko après et là so il est là ici il est là il constatait il prévoit meni tongana 30 à 35 hectares dans notre site okoso et là so environ 20 hectares so azoni à Sarawe à la Léoné quoi et 35 hectares de prévu. Et là, sur la Sarah 20 hectares, à la Léonie 20 hectares, à la Piqueté 20 hectares. Et à Kikeso, Angbanayani, là, c'est Angbadi Tene, à la Kindani, si peut-être un petit moulin qui a un tracteur, si un petit Tene à démarrer Kwani. Mais volonté n'y a pas. Je suis constaté que volonté n'y a pas. Nabo aussi, comme Lugude, il y a un responsable de Lugude, il y a la paix. Et Ngaya Kon aussi, à la 6 hectares déjà à la Lekeni, ah ouais. Donc 8 hectares, environ 8 hectares à la Lekeni, ah ouais. Donc il y a un bas d'iti semaine type coton à l'Egakeda, il kira encore du tenant, il tamla un peu cotial, il va konogoti yakachalani, il kira encore et information ni. Tandis sous direction à Ounda, tandis sous Akuta Zonia Ounda, il faut chaque 10 jours, il fournit la information informée à notre évolution Tayeni. Donc, c'est sûr que ton Lega Keda, il peut tenir ici la Kaka, il va évolution Tayeni, que il y a Tabla Juni. Mais là, il y a des choses qui sont parfois par la petite outida. Il y a un petit main. Si il y a un petit gouvernement, si le ministre de l'économie à Ounda, na azusomo mabuku na yeditene ifo idutu nduru kwe na ala lakwe tiba komo ina ki passé tonga na passé njoni padi mu kodeta la su isara na mbini akodro so ke nduru na ala tona akpale so ada ipika isuru na ala fadi kira tene kati tene abana lege wala piti tene aleke a akpale so si asinala iba akete akpale so kwa si mais ala kozo si akena kodoro si ti bogwen akiri na poko pepe alangba ku maboko tala polele gango ti pialoso fade amu maboko nala soit des machines à gaper soit vrai soit il a tene balaka sola qui denani ti ta permettre kuna machine bon ya ti groupe pastoral qui balus no ku so awali ke balako no ku akuli ke balako na ya ti groupement ko beti yanga so awali ke ngocha zukwa ke balako no ku awali ya kimiyambe na tanimba sambala ka akuli alinga kozo debringo so ida tena fango yaka pe mais laso iwara accès tena de kota yaka donc gangu so ikinani alinga pe na tongana gouvernement yeda ti mumba ko na yi a permettre tena ilondo même souffrance na ka tona ikanga be tena ikuti ba wala tena yeso gouvernement ti sana yeso ak jande tona ti war lengoni a petit aider si passer ti awundi a molengeti ko doroti la njamboko soit kenati bimbo oku alangba na poko pepe iba na yati 45 hectares so adwa tifani afana la nikwe polele kete pale so le kenani aikegi kungo bulldozer so langba tiku titene aga asayati aketekete a racine wara akamba tia kekeso si angba na leti ngundani titene azia salte da polele
na fade ala luya katala ni pendere na place ni si tu iso secteur tu l'enjam beaucoup gay c'est comme si depuis so a groupement tu gay ala te structurable donc nambimbi penser comme iti luya kaso de vite il fallait tenir ton il site so gena soka donc face à sa formation na groupement tu tenais à structurer là et puis à fana la yeso il y a des rôle d'abord rôle dans la groupement et puis à fana la technique dans tout il y a quand il y a tout ça là pas y dans donc il a dit pas de lui à quand ça ouais parce que moi là il sa formation là parce que ton une base mouton qui sa formation lui yeso site so il peut perdre ça la gaffe à des ça tourne à yeso il y a pas de monde ça y c'est notre nanzara ça kota kbalishina gituvunzi kota dubuzo ça de l'idée à idée na kusali sidia déjà il m'a moitié là il m'a travaillé pendant 3 mois à récolter donc déjà il est à ça il joue pas ça si il a fondé il a protégé il a fondé il a pas le choix de alors mon courage bani shaga isara kwa courage na kwa nini na kina tonga na so imake bulldozer a doit gasi zina igere cha keke megere cha keke angba et puis que empêcher le ti terrain zinjona fait ou seni machine soit doit piquer na ya ti c'est agati piquer ti c'est après pourtant machine soit zia ti c'est azitulo nécessaire partina mais machine ti piquer ngoyani ti tene iluko be ada démarrer pour ça après bon que ça tonga na place so yeso amna ivundula ibando kwati RCPC ngana gouvernement ngana awa mungo maboko na maingo ti kontro wara partenaire au développement alangba na peko pepe teneti maingo ti kwati yaka